Alors aujourd'hui, on va s'attaquer à un Pokémon un peu mal aimé de la série, Nosferapti. Et si on s'intéresse à l'étymologie de la famille du Pokémon, on voit une récurrence du terme Nosfera, qui est une référence directe à Nosferatu, et petit par rapport au fait que Nosferapti soit tout petit. D'après Poképédia, il fait 80 cm pour 7,5 kg de moyenne. Et donc ça, pour toi, c'est une petite chauve-souris. Ouais, c'est petit 80 cm quand même, c'est genre une demi-Catherine Laborde. Ouais, enfin, ça fait quand même un sacré morceau, hein. Si on prend toutes les espèces de chauves-souris qu'on retrouve dans le monde, la plus grande, c'est la roussette à couronne dorée, qu'on trouve aux Philippines. Elle mesure 50 cm et elle pèse déjà 1,5 kg. Pour voler, elle a une envergure d'1,50 m. Alors une chauve-souris de 7,5 kg, imagine un peu la taille des ailes qu'il faudrait pour que ça décolle.